Mida? No joo. Ma helistasin ja kuule persses on, mul läks tühjaks välisrehv. Tere ilusid inimesed, oppa, siin on midagi off, väike off. Nii. Tere hommikust ilusid inimesed. Täna on esmast päev, nädalavahetusega on ühel pool. Nädalavahetusel on nimel Vissi Muu Hoovi Kohvik, kes, ma ei tea, Instagrami jälgi või nii edasi, siis tõenäoliselt sai juba aimu. Et seal meil poistega väike show käis, tegime purksi, särki, värki. Päris kurnav oli nii, et täna öösel magasin küll nagu nott täielik ja ärkamine oli ka vähe hilisem. Kell on siin juba 9. Minu jaoks on see juba hilja. Nii et igatahes tänane päeva kava, siis mõtlesin, teen täna veits vlogi ka, ilm on ilus. Päike paistab, värvid ilusad, tead küll, noh. Igatahes kiire kalama ja otsa natukene on vaja tööd teha. Meeles peas on kirjas paar postitust, siin on ilu isegi oma kirja, käekirja välja, Adobe. Siis on vaja venna üles käia Kakumäel, et venna üle jak tagasi viies. Me käisime eile õhtul jakiga Kakumäel, aga tuul oli ja külm oli ja siis ma võtsin teda jaki, see on vaja tagasi viia. Siis võibolla ühendame selle Vääna jõesu otsaga, et viia ühele pruudile tema kätte tema pulma video, mida ma iluti filmisin. Aga ta elab Väänas, nii et linna eriti tihti ei satu, aga kuna mul on jalgratas ja trenni nii kui nii vaja teha, siis võibolla sõidame sinna, vaatame. Anyways, asume teile. Olgu see on, aga ega ükski hommikil ma korraliku kohvi ja õuna sai, et ta küll ei hakka. No nii, my work here is done. Pulma videole viimane lihv antud. Tõmmame kirjalt kodust läbi, paneme GoPro ka peale, siis peame sinna Vääna poole sõitma, et see video ära viia. Võibolla teeme väikse pausi sisse, sest Oskar pidi võibolla tulema, ma ei tea, kas ta oli Tapalt või kuskilt ka linna, ühesõnaga maalt linna, et võibolla joinib meiega sellele sõidule. Ja teda te pole ka ammu näinud, nii et põrutame praegu koju tagasi. Päris palavan. See veeg machine, that's hea place. Käin see vahepeal seda vege burgerit söömas. Mingi 5 kulli või 5-5 kendu, mis ta maksab, aga korralik kõhu täis mingit vege burgerit. Panes sinna mingi, ma ei tea, pataadi püree või ma ei tea, mingit mõksi panevad sinna sisse. Päris hea ja mõistlik minna ka. Aga kuna nädalavahetusel sai korralikul purksi ja vahukoorti ja valged šokolaadi ja vaflid ja oi jumal, ma ei tea, mida kõike näos sisse ajatud seal Vissi Muu Hoovi Kohvikus, siis ma ei tea, see tuleb mingi torusilli pitsa ja roelist teed ja vett korralikult tuhad, et süsteemi jälle tööle saaks. Anyways, nüüd on paar tundi vaba aega, vaatame äkki Oskar tuleb ikkagi linna ja joinib ka sellele Vääna Viti sõidule muga, mis peaks tänas päeva main event siis olema. Aga ega kui ei tule, siis ma lähen üks ikka, sest et mul ei ole üksi paarutamise vastu mitte midagi, ma sain ratta käe meelega, see on selline mõnus meditatsioon, aga kui Oskarile ka meeldib sõita ja juttu jätkub kauemaks, siis vaatame, äkki joinib. Ja mis ma veel ratta sõidu kohta öelda tahtsin või nii-öelda ratta teema kohta. Siis esimesel ja teisel on ka ägedad rattaüritused. Esimesel on tuurtöö, mis tähendab selline suur ratturite ja rataste meetup, ühissõit, väga palju ägedad inimesi ja ägedaid rattaid, nii et otsi Facebookist üles tuurtöö ja lenda laivi, kui vähegi huvi on.
või selline teema sulle huvi pakub. Ja teisel on siis Tallinn Bicycle Week Block Party, mis on siis ka Telliskivis väga äge üritus. See on kriteeriumi ralli, mis läbi Telliskivil siuke äge rada ehitatakse ja fixed gear ja avatud klass ja DJ'd mängivad. Ja no väga äge siuke rattakultuuri üritus, nii et joini kaga ja hoidke ka mul Instagramil aegalt pilk peal ma vahepeal viskan sinna ka mingid rattasõid open call, nii et kes kelle liganes väga huvi on ja kellel siuke open mind on, siis julgelt võib kirjutada ja joinida. Mul ei ole selle vastu mitte midagi. Egas muud polegi. Mõtsin selle Frangi GoPro kuskilt üles ja timmin rattal käigud paika, pumpan kummit täis enne pikka sõitu ja asume teele. Tšekki seda kina. Situatsioon on järgmine. Sõidan ja pusan juba palavali jaotus. Tuulekas oli üle ümber kaelas jaotud. Kurat topelt sõlm küll, aga ma ei tea, kuidagi ta põrnus lahti ja lendas mul selja pealt siis täpselt ratta vahele ja tõmbas siis rehviga tagumiste piduriklotsid vahele kinni. Järsku tunnen, et sott on see, täie unnaga panen. Igi voolab, plamm, taga ratas plokki. Kõni teelt tõmmas vasakule natuke auto tee sinna bussi slotti ja läksid bussi peatse kõrvale. Aga korralik küdin jääb. Vaat seda me. Eltoni pusa ka anna, see on kõik siin fucking vahel kinni. Vaat seda me. Terve. Mõtsin juba, et pean Eltonile väikene. See mõtsin, pean juba vennale uue jakki ostma, aga terve. Ainult must. No mitte tiba, aga ainult must. Saab korda, okei, patrullime edasi. Kogu välis rehv on siit TBD ja siin on kuradi kangas on väljas juba või see sisekumm juba vaatab vastu. Sellega ei sõida enam küll kuskile. Ühesõnaga rehvist. Et kangas, sisekumm vaatab vastu praegu ja korralik pomp, pomp, rump, mõnkadi käib lakumika alla, aga tapsi on vaja kuidagi jõuda, sest ma ei tea, kas ma nüüd lähen linna poole tagasi või jooma tapsid ära, käid veesuke sketchi värk, aga no vaid tila, et tuleb proovida. Mida? No joo, ma helistasin näha, kuule perses on, mul läks tühjaks välisref. Fucking hell, no, ühesõnaga. Eriti kaua see asi mul ei pidanud. Lasin natukene kuradi refist rõhku välja, et kuradi et äkki ma ei tea, peab kauem või nii, aga ei nii esimene mingi see kasvalt äär väike ja läksin küll aeg, et kohe ja kellad. Siin me siis oleme. Täitsa kott. Nothing. Tabas on väga tihti enam sattu, vanasti hängis me siin kogu aega, aga siuke place nagu taps. Sattus mulle tee peale praegu mingi käsitee burgerid, lendel sees PlayStation ja ma ei tea, tundub, et mingid välismaa tüübi teevad asja. Igatahes võtsin siin ajaviiteks või purksi, kuna ummikud on ja tiidul läheb vist natukene kaua aega.
Ja pole ka mu tapsis midagi mõnusat söönd ja ilma nautin, nii et for all time's sake väike eating ja siis vast saab juba kodupoole Maikilist ja saab, et tahab õhtul võrku minna, nii et vaatame, kas jõuan õigeks ajaks kohale, kuna pall on ainsana minul. Selline kino teile siis, nii palju siis minu romantilisest sunset kruisist jalgrattaga kuskile vähena viitikanti. Ei, vähemalt see meie video Tabasalus üle antud ja suured tänud Martinile, ehk siis Tiidule ja Tabapsile selle eest, et ta aitasid mul ratta niimoodi kohe sellise nipsu peale põhimõtteliselt Tapsist ära tuua läbi selle ummiku ja kõige muu. Aga ega meil pikka passimist ei ole. Aga muideks, sõin burgerid seal Tapsis, Taps, käsitöö burgerid, päris ege place. Nii et soovitan soojalt ja ega siin pikka passimist ära Maik juba elistas, ta on üritanud siin, ma ei tea, 3-4 päeva meele heitlikult Facebooki grupis vist seda võrkpalli satsi kokku saada, nii et teeme poisile siis head meelt ja lähme teeme väikse õhtuse sunset võrkpalli sessiooni, siis poistega vähemalt saab sealgi trenni tehtud ja ega mul suurt muud jällegi, teile soovin kõike head, näeme teiega teine kord, vaatab võibolla siis omme How To Elvise How To, kuidas vahetada rattel F või midagi sellist. Võtame Oskariga kampa äkki, näitab teile oma võtteid. Igatahes näeme teiega järgmine kord. Olge ikka teisena saast teine saast hea toit jalku talile lõpuarelt kokku ei hoia. Tšau! Mida sa teed? Pasan treen! Hakkad jah, näita nüüd. Vaata, nüüd on, see läheb üles vaata, nüüd pead näitama. Oi jumal! Ära teed, et seda vastu autofäid, et nii ebastab iise käed.